XMA 18 Empfuxelelweni. Best Xitsonga Gospel Song Empfuxelelweni. Lava iba yimela kulangwa. Hey, Lufuno Buddha featuring Lucky Mthuli, Udomi. B, The Grace Band, Yeso Muhlayisi. C, Manana Twala, Utabana Hina Yehova. D, Go explore Tinchalo. E, Pastor Donation, Shilava Wena Yeso. Kuvota eka xiyenge lexi rhumela rito gospel ku nga GOSPEL na letera nqambi leyi u langaka yona eka 45859. SMS i R150 ta mahala a ti tirhi. uvota swo pfala hi vusiku bya ti 26 October 2023. Nomboro yin'we vota kan'we ku na swipimelo. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards i mpfumelelo wa hina. #XMA 18